Täna on siin Salaja külas veepäev. Miks seda päeva vee on ja miks see kokku kutsuti? No selle kutsus kokku Paeliit ja Salaja külaselts, et tutvustada oma suurt probleemi, mis on neil kaevuvee ja põhjaveega. Aga see potentsiaalne tekitaja ei taha sellest ise suurt midagi kuulda. Et probleem on selles, et tema ei taha aru saada, et see reostus siin on nende poolt tekitatud. Ja kui sellest aru ei saa, siis ei saa seda ka hakata lahendama. Kuidas see siis reostuse tuvastamine käib? Kuidas teie tegite? Mina kõigepealt lugesin läbi kõik need aruanded, mis mulle saadeti, siis ma käisin Salaja karstialal ringi, vaatasin seda kohta, kus Salajõgi neeldub, vaatasin, milline on inimeste kaevuvesi, mõtlesin, mis looduslik protsess oleks saanud seda tekitada või milline inimtegevus ja ma peale turba tootmise ei suutnud midagi välja mõelda. Ütleme selle nimeta tootja kohta veel, millised on tema vastuväited? Tema ainuke vastuväide, mida ma igast vastusest olen lugenud, et meie uuringud seda ei näita. Ja see on niivõrd kõva argument, et selle vastu ei olegi kohe nagu midagi öelda. No siin Keskkonnaamet on väitnud, et tehtud on mitmeid ja mitmeid uuringuid, mis on seda külakaevuvet uurinud. No tegelikult on keskkonnamõju hindamise aruandes nimetatud ainult 4. Kus juures üks on jõgede operatiivseire, mis ei ütle põhjavee kohta mitte midagi. Teine on geoloogiakeskuse ekspertarvamus aastast 2001. Ja see käsitleb ainult põhjavee taseme muutusi kuivenduse tõttu. Põhjavee reostusest ei ole seal sõnagi. Jääbki ainult 2 uuringut. Ühe uuringu tegi keskkonnamõju hindaja ise ja teise uuringu tellis siis oma kauasel koostööpartnerilt. Lihtsalt, et kuna seal on väga suur orgaanilise aine sisaldus, siis on ta värvuselt selline tumepruun ja ta on ka maitselt ebameeldiv. Samamoodi seondub sellega suur rauasisaldus, mis siis hakkab ummistama viltreid ja sadeneb joogi nõusse, samuti ei saa pesu pesta sellega. Aga puht füüsiline kahju näiteks karstialale endale? No karstialal see kahju, mis siin on toimunud, põhiline, et allikalehtritest väljub siis nüüd see turbasodi, muda ja kogu see mineraalne sette, mida siis suur veega edasi kantakse ja mis siis tekib lahustumise ja erosiooni tõttu. Ja allikalehtrid mudastuvad. Mina olen Pille Sedman ja töötan IPT projekti juhtimine, kuigi noh, seda asja ma nüüd ajan oma vabast ajast, et see ei ole päris minu töökohustus. Salajõe karstiala on täpselt samades kihtides, kui on Tuhala karstiala kuulsa nõiakaevuga. See on Eestis, Süda-Eestis kõige paksem puhta lubjakivi lasund ja muidugi kõik need langatused, kõik see maastikuline eripära, on siin ikkagi, ma ütleksin, Eestis ainulaadne. Need 2 karstiala võiksid olla nagu kaksikud. Aga kui nüüd meie see suur niibi turbatööstus veel järjest laieneb, paratamatult tuleb see reostus mitte niivõrd selle orgaanilise saasta, kui see, et raba vesi ise on ju happeline ja paest tulev vesi on aluseline, et nüüd need asjad enam vähem võivad neutraliseeruda, aga hea kaevuvesi on alati aluseline, ikkagi paeseest. Rein Einasto, emeriitprofessor ja paevana. Siin meie kõrval on päris sarnane kaev, nagu on Tuhala karstialal nõiakaev. Kas seda võikski võib-olla nõiakaevuks nr. 2 öelda? Võib küll, jah. Samuti suurve ajal ajab ta ülekallaste ja kui tal ei oleks peal nii tihedalt ehitatud kaos, siis annaks ta päris samasuguse efekti. Nii et sealt tulebki siis Salajõgi
oma ühe aruna välja? No neid tõusuallikaid on siin hästi palju ja see on siin üks nendest allikatest. Tiimselt on see samane salajagi üks oluline teie küla veega varustaja. Ma arvan, et mitte ainult meie küla, vaid see mõju on kindlasti laiem ja ulatuslikum. Keskkonnamõju hinnangu protsess on kestnud nüüd juba üsna mitu aastat, algas ta 2011 ja see on olnud väga, väga keerukas. Ettevalmistatud on kolm aruande varianti ja nüüd siis viimane ja kolmas aruanne kiideti ka Keskkonnaameti poolt heaks, aga meie mure on see, et uus kaevandusala, millele taotletakse nüüd kaevandusluba 35 aastaks, võib tõsiselt mõjutada kaevude vee kvaliteeti. Miks me seda arvame, siis meil on põhjust seda arvata seetõttu, et kui 2000. Alguses võeti kasutusele Tuiraba kaevandusjärk, siis sellest ajast alates algasid meil tõsised veeprobleemid. Millised kaevud on siis enamuses siin külas, nende külade talutõuedel? Enamuses on salvkaevud, kõige problemaatilisemad on just uued puurkaevud. See mõju võib olla palju ulatuslikum ja palju kaugem ja et tegu on karstialaga, mis on eriliselt tundlik ja eriliselt õrn, sest kõik, mis läheb karstinõgudest alla, see läheb põhjavette. Aga meie tahame, et joogivesi säiliks ka meie ja lastele ja lastelastele. Olen Mare Urbas, Salaja küla elanik. Ja kui meil nüüd tekib ikkagi see probleem, et me enam joogivett oma kaevudest ei saa, meie siin külas, nagu siin mitmes talus juba on, väga vähe on loota, et inimesed tahaksid siia tagasi tulla või siia elama tulla. Et nii ongi, et ei saa ju ikkagi öelda nii, et külamehel, et sul on kaev valesse kohta tehtud ja seetõttu sa saad halva vee. Võibolla on küla ka valesse kohta ehitatud. Raba on ainult õiges kohas. Aga kui sealt puurkaevust, kus sa oled harjunud aastakümneid seda vett võtma, see vesi on juba kollakas või isegi pruunikas, nagu siin mõnes talus on, ja see vesi lõhnab ebameeldivalt, siis juba täna paljud inimesed ostavad oma joogivee ikkagi juba linnast pudelis. Ma loodan küll, et siin leitakse selline kompromiss, et seda kuivendusvett enam ehk salajõkke ei juhita. Mina olen Aivar Allik, ma... Noh, vaatame siis nüüd. See on nüüd meie joogivesi. Vahel teeme puhastud kompromist ja... No kaus on usma. Kaus on jumala puhast. Seda küll läge. Seda me tahtsime. Vaata tagasi. Nüüd hakkab veidi eredamast. Tule, aga tõmba siit. Ja see... Aga sa oled nüüd põhja. Käsi, no, iga käsi läbi ei vasta. No, ta on praegu. Ei hakka midagi. Ei, ta on natuke. Vaata, et neid on see osa, mis klasis läbi veel vasta. Lase ringi käima ka ikka. 100% araabika või? Mis võib proovida? Ma tahaks ka proovida. Ma proovin ka. Kuidas ta lõpna? Proovi ka. Igas juura elus jõudnud. No igatahes, maitse on täiesti eriline. Ära rohkem peale võtta. Igaks mis peale võtta rohkem, jah. Ja pärast keeratakse. Jah, maitse on eriline. Jah. Nii et palun võtke. Maitse on ikka maitse. Ja kõik ole meil. Jah, nii ta on. Ma nuusutan ka mul lianina. Kogu probleem on selles, et ei ole harjunud. Üks Reinu kolleeg ütles viimati Paaliidus just, et Venemaal on üks terve linn, mis joob raba vette. Vesi haiseb hirmsasti läbi, ei paista, on tume pruun, kõik joovad, ütlevad elu aeg joonud. Kui paigaldada uus filter, siis poole tunni pärast on ta selline, nagu ta siin näha. Ja te tahate veel öelda, et ei ole kaevandusmõju. No ütelge nüüd. Enda aastate jooksul on ta ladestunud karsti lõhedesse. Täpselt. Ja kui juba pumpama hakkad, siis tuleb kõik välja. Ja
ühe öö seisab, mis ta pead läheb selle, hallab puha tuuma. Et pesu pesemisest oled loobunud? Jaa, ei seal pole teha midagi. Aga siin õue peal inimesed jõid siin klaasis seda vett ja arvasid, et noh, ehk ädapärast kõlbab. On see tõsi? Ei, mina usu. Käin. Ja talu nimi oli? Juhani.